الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. وقال سبحانه وتعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. وقوله أيضا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. وسئل عائشة رضي الله عنها عن أخلاق الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال عائشة رضي الله عنها: كان خلق الرسول صلى الله عليه وسلم القرآن. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، وقال سبحانه وتبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإنك لعلى خلق عظيم. وقوله أيضا: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم وشاورهم في الأمر. وفي الحديث أنه صلى الله عليه وسلم سئل عائشة عن خلق الرسول صلى الله عليه وسلم، فقال: كان خلق الرسول صلى الله عليه وسلم القرآن. أما بعد، فسلام عليكم ورحمة. Biyantog tano so Allah subhanahu wa ta'ala. Katawan tano go sasaboten tano so Nabi sallallahu alaihi wasallam na skaniyan i pithamanan Allah subhanahu wa ta'ala, piyakadiyangkai odi na piyakatarotop iyan sii ko mapiya a parangay. Sii ko mapiya a didabiyatan. Giyangkoto a parangay odi na didabiyatan a giyangkaya pagaloyin tano a manga nabi. Aya mababaloy a bandingan tano imanto a kagagawii na giyangkoto a tig tano a paparangayan o Nabiyullah Musa salam, odi na so paparangayan o Isa alayhis salatu wassalam, aya samporna iyan na so parangay o Rasulullah. Antonaa i maptharo tano a parangay o Musa? Na aya maptharo tano a parangay o Nabiyullah Musa a miyaaloy sii ko kitab a Tawrat. Na tig iyan a, "Wa innaka la'ala khuluqin hasan." Mataan-mataan a tig o Allah subhanahu wa ta'ala a piyakisonong ya Musa alayhis salam so parangay a hasan, parangay a mapiya. Na giyangkoto a parangay o Musa a miyaaloy roo, na aya kon a sipat o Musa alayhis salatu wassalam na di skaniyan plalabit, di skaniyan pkikirbo. Di skaniyan plalalim na di mambo pkilalim. Giyoto i parangay o Musa alayhis salatu wassalam. Antonaa i totolan ko Musa a pantag sa giyangkanan a parangay niyan? Na o nggolaolai ngka skaniyan sa mapiya, na pnggolaolaan ka niyan mambo sa mapiya. Na o nggolaolai ngka skaniyan sa marata, na imbdan iyan rka mambo giyangkoto a karata ka. Miyapanotol a so Qarun, Muslim. Aya pakaasal o Qarun na Muslim, a tngd minsan o Musa alayhis salatu wassalam. Ogaid na aya bo a sabap a kiyada iyan ko kababaloy niyan a Muslim na minggolalan pman sa kapakatipo. Na minggolalan pman sa kapakasiig. Ino oto? Na giyangkoto a kimbgan o Allah subhanahu wa ta'ala ko kananabii, kararasoli, sii ko Musa alayhis salatu wassalam, na kiyatagoan on. Kiyatagoan on so kagiya kamaoto na ka kagiya so Qarun na bbgan o Allah sa tamok. Aya miyapanotol na aya kala a tamok iyan na giya bo giyangkoto a tamok iyan na di kkna onta a giyangkoto a gonsi o tamok iyan. Odi na 60 a kagiya kamaoto na himar sa kala a tamok iyan. Ikadowa na miyapanotol a so Qarun na pithamanan a mapiya i kabatiya sa Tawrat. Miyakapiyapiya i kabatiya sa Tawrat. So pman so Musa alayhis salatu wassalam, na katawan tano a giyangkoto a kaito iyan na miyaloy sii dn a dila iyan. Matatago sangkoto a kitab iyan a Tawrat a sisii pn sii ko kagiya kamaoto na Qur'an. A giyangkoto a kiyatharoon o Allah sa Suratut Taha a para ko Musa, "Rabbi shrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul uqdatan min lisani, yafqahu qawli." Aya maana oto na giyangkoto a miyaaloy sii ko Tawrat, a miyaaloy sii ko Qur'an sa Suratut Taha, a para sii ko Musa, kiyaloy o dila iyan, na para mabalos iyan so ptharoon iyan, na pphangnin iyan ko Allah a tig iyan a, "Rabbi shrah li sadri," Kadnan ko, na liwanagi ngka so rarb akn. Ka kagiya a mas mawnga so pagari niyan a Harun alayhis salam a di skaniyan. "Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri." Nago lbodang ka rakn so pnggolawlaan akn, galbk akn. "Wahlul uqdatam min lisani." Nago pakipkasn ka rakn so dila akn sa malbod a kapakatharo akn sa kapnggolawla ako ko sogoan ka rakn. Subhanallah. Inibgay o Allah so kananabi ago kararasoli na sii niyan inipili ko Musa. Da niyan bgan sii ko Qarun. Na kiyatagoan on so Qarun, sabap sa kagiya so Qarun na tatamokn, mapiya i lagam ko Tawrat, na so Musa na miskin, so tig iran na aya bo ditar niyan na so gabar iyan a masosolot iyan ago giyangkoto a tk niyan. Nago korang pn i kagiya kamaoto na kawangan. Na kiyatagoan on. Kadnan ko, na ino aya mbaloy angka a nabi na so kagiya kamaoto na Musa a skaniyan na miskin na sakn na kawasa ko. Skaniyan na korang i lagam ko kapmbatiya ko Tawrat na sakn na expert ako sii ko Tawrat. Na miyaadn a giyangkoto a grudge, miyaadn angkoto a sakit o poso o Qarun a bitowan tano sa kagiya kamaoto na siig, odi na dengki, odi na kapakatip. Subhanallah. Ino oto mbgan o Allah subhanahu wa ta'ala sii ko Musa a biyaloy niyan a nabi ago biyaloy niyan a rasul. Na giyangkaya sifat a kananabi, kararasoli na aya mbgan on o Allah na sakatagoan sa giyangkaya dowa. Antonaa i ptharoon a dowa a mbgan on o Allah subhanahu wa ta'ala? Na paganay ron na giyangkoto a tig tano a masabar a sarta a matigr. Masabar a sarta a matigr. Ka madakl a adn a manga taw a manga sasabar ogaid na korang sa katigr. Na anda miyailay so kasabar o Musa ago so katigr o Musa? Na sii sa giyangkoto a masa a kiyapakatagi ko ron sa kambing o panogangan iyan a Nabi Allah Shu'aib alayhis salatu wassalam, ka kagiya aya moripori a initoron ko Shu'aib ko kitab iyan, na pakaresign ka sa kananabi, odi na khada ka sa kananabi. Na giyangkoto a kakhada ka sa kananabi, na aya pakasambir ka na sadn sa makatalingoma rka a giyangkanan a tkn ka a giyanan so tkn o Adam alayhis salatu wassalam na kaptan iyan na kasosokodan on. Na kagiya giyangkoto a tkn na mala. Na oman i makaoma a bisita o Shu'aib na pakikawaian on angkoto a tkn iyan na mababanting a sii niyan na magigiraw sa poro. Na so kiyapakaoma o Musa, na piyakikowa niyan angkoto a tkn na kiyaptan iyan na kiyasosokodan on, na tig iyan a giya i pakasambi sii ko kagiya kamaoto na kananabi rakn. Piyakipangaroma niyan on so ari sii ko dowa kataw a wata iyan a kagiya kamaoto na kowan, bai. Piyakipangaroma niyan on. Na oriyan o kagiya kamaoto na kiyapangaromaan iyan on. Na kagiya sabap sa so Musa alayhis salatu wassalam na da a tamok iyan, so bo so gabar iyan i midatalon iyan ago so tkn iyan, na aya miyabaloy a piyakibtang on o panogangan iyan a Shu'aib na piyakatagikor iyan sa kambing. Piyakatagikor iyan sa kagiya kamaoto na kambing, na giyangkoto a kiyapakatagikoran iyan sa kambing na aya pitharo on i kagiya kamaoto na panogangan iyan, na aya tig iyan a katagikor ka sa kambing, aya katagikor ka sa kambing na tig iyan a 7 ragon, na pitharo o Musa a giyanan pakn a 10 ragon. Kagiya giyangkoto a katagikoran iyan ko kagiya kamaoto na kowan, kambing. Na giyangkoto a katagikoran iyan sangkoto a kambing na isa sangkoto a manga kambing na piyakaplalong o Allah subhanahu wa ta'ala. Aya maana niyan na di tnor a giyangkoto a kambing. Milalolalong ka kagiya a roo dn di bilapa so kambali-kambali on a nabi odi na rasul. Ka langolangowan man a manga nabi na aya kadaklan kiran na ino pphakatagikora sa kambing ka kagiya giyangkanan a kambing na mala i lalag. Antonaa i kala i lalag a giyangkanan a kambing? A giyangkanan a kambing na gabitn ka na pagrn ka niyan. Di magonot. Na o magna iyan na di pkaato sa bgr ka mas mabgr ka ato matagi ko ron na mlondot na ipnalantalang ka niyan. Ipnalantalang ka niyan. Aya maana niyan na tarotop dn a khabgan ka sa kapantang odi na kasabar so kambing. Subhanallah. Giyangkanan a kambing na isa pn a waraan iyan na talaw sa oran. Go pd pn a waraan a giyangkanan a kambing na di kiikt sa taw ron ka ptaol, pnggoraok. Di niyan kabaya. Na iyo ba ingka sa giyangkoto a kasisirongan a darpa na pagilayn iyan o adn a bangko on na ron dapo ka maporo i kadarpa. Na mada sangkoto a bangko na o adn a tibol o mama a maporo na ron pman siyaw ka ron pman darpa. Na plangag pn ka o pn o bd na ona niyan sa kaporo na ron darpa a giyangkoto a kambing. Na sabap sangkoto a kala i madkowag a giyangkoto a kambing. Na giyangkoto a kagiya kamaoto na kambing na pkailay tano a sobra sa pagobama. Sobra sa kagiya kamaoto na taribamaan, apspapspan. Pkailay tano angkoto a kambing a pgilago magnk na pspapspan. Na giyangkaya kagiya kamaoto na kaspa, kaspan. Na so kamata niyan na makaoongkir aya ko sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ino oto? Miyapanotol sa hadis a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na makadodowa, makadoda ko salongan. Salongan na makadodowa, makadoda so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka kagiya so pakapoon sii sangkaya ngari a doda na germs. Paniyakit. Paniyakit. Na o tomotoprisk ka na madakl a kagiya kamaoto na kowan. Paniyakit a pphakapoon sa ngari ka. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyapanotol sa hadis a makadodowa, makadoda ko salongan. Subhanallah. Na giyangkoto a kambing na pspapspan. Na so pphakailay ron na tig tano, ino angka a kambing a pspapspan. Na sabap sa giyangkoto a kargn iyan tagikoron, ago kala iyan pn i lalag, ago a poro iyan i madkowag darpa. Na ino oto pspapspan na giyangkoto a kambing ka miya-found out a giyangkoto a dila iyan sa tampar sa ngingi. Giyangkoto a dila iyan a mbala a kilidang iyan a dila iyan, na katatambdan sa kagiya kamaoto na mapait a pkhaspa iyan a pkhataam iyan. Na ino oto pspapspan dn ka aya ngna niyan on na maota iyan a giyangkoto a mapait a pkhataam iyan. Na andamanaya i kakhaotaan iyan on, sii misosompat ko dila iyan a rowar a potoli sa mananalo. Rowar a potoli sa dila, aya niyan on kada. Subhanallah. Na giyangkoto a giyangkoto a gikoron mo sa na 10 ragon na miyalagoy so isa ko manga kambing. Na pisolopog o Musa alayhis salatu wassalam. Na giyangkoto a kiyasoloba iran na sabap sa miyaboba sa alongan. Na miyataman on so Musa, di ko on na miyapniyat o Musa sii sa ginawa niyan. A giya tig iyan a giyangkaya kambing na anda i kakowa ko ron na o di ko dn a tig iyan potol a bk giya. O di ko dn a tig iyan potol a ligiyan ka an tinggasa. Na sabap sangkoto a di iran di kasolobai na so mambo so kambing na di ko on ka minidolad na nalapas iyan, minidolad na plak iyan, mananalo niyan. Kambing sa tampar sa giyangkoto a kababaan a giyangkoto a kapalawan. Na siyaloba on o Musa na gipaan iyan na kagiya malilit siran ago Musa so kambing. Na kagiya iteros iyan angkoto a kapotolan iyan sa bk a giyangkoto a kambing ka tpd niyan. Kagiya oto so matataro iyan a matatago sa ginawa niyan na oraot ako ska na ipotol akn sa kagiya kamaoto na lig ka ka miyarasay ako rka a tanto. Na kiyatolongan iyan so kambing a midodola a dila iyan. Na so kiyailaya o Musa sa midodola a dila o kambing na kiyatagoan on sa kapdi. Kiyatagoan on sa gagaw. Na so kiyatagoan on sa gagaw ago kapdi, ranon ago kapdi, na giyoto dn i kagiya kamaoto na kiyabaloy on o Allahu Ta'ala a nabi a miyaadn on a giyangkaya dowa. Alima. Aya maana mantang ago matigr ago mala i gagaw, mala i limo. Na giyangkaya sipat a dowa, kapantang ago kasabar, katigr, gagaw, kala i limo, na giya i pinakasipat a kananabi. Subhanallah. Na miyanabi so Musa, kiyatagoan on so tngd iyan minsan, so Qarun. Antonaa i pisariat o Qarun? Sabap a tig iyan a Nabi so Musa, korang i sowara sa kapmbatiyaa niyan ko Tawrat. Na da ko manabi a multimillionaire, mala i tamok, asar ta a mapiya ko ilagam na pakaromdan ko so Musa. Pakadapanas ko so Musa. Na aya miyapikir iyan na milolobas a kagiya kamaoto na bai a prostitute. Tig tano a bai a lalong. Baradosa. Na giya makowa niyan a makatoon sa bai na tig iyan a, "Hay, sakataw a bai. Ino ka baya ka a makadaya ka, makatamok ka?" Na tig iyan a, karon rata sa iyo pagtaw. Andamanaya i kapakatamok iyan, kapakadaya iyan? Na tig iyan a asar a batlaan ka so Musa, asar a diyaman ka so Musa, kowan ka a pagrg so Musa. Na katii so kagiya kamaoto na isa ka pontir a tamok na ibgay akn rka. Tig iyan a andamanaya? Tig iyan a tbon ka amay ka di mangosiyat so Musa, kagiya so Musa na aya pinakamadakl i pagtaw ko langolangowan o manga nabi ka miyaaloy sa kitab na sobra 600,000 a followers iyan, ummat iyan, kawm iyan. Aya makatotondog ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kadakl i ummat na so Musa. Na asar a tig iyan a diyaman ka amay ka pngosiyat na makapasad na ptharoon iyan a antaa i adn a pakaiza iyan, na pakaiza iyan na poron ka a lima ngka. Na tharoa ngka a, "Hay Musa, na aya ipagiza akn rka na antonaa i kidiya ngka sangkai a wata ka rakn." Ka an matangkd sa ginawa o madakl a taw a di man a nabi-nabi so Musa. Rasul so Musa na tangkd o ba ka marsik. Tangkd o ba ka kagiya kamaoto na marata i parangay. Na manggolawla ngka oto a tig iyan a song ka rakn ka ibgay akn rka so kagiya kamaoto na kowan. Tamok ka, odi na pirak ka. Na giyoto mambo so kiyapalada o Qarun a piyakaonot iyan so manga tantara iyan ago so manga tamok iyan na piyakipermarmaan iyan a tebon iyan a kandiyaman angkoto a bai sii ko Musa. Na kagiya di mangosiyat so Musa a di ngka pakapasad na pakaoma mambo so Qarun ago so manga tantara iyan. Na so kiyapakapasad o Musa na bigla a miyakatindeg angkoto a bai na mitharo, "Hay Musa, na antonaa i mapipikir ka?" Kaya di kiran o madakl a taw a bai a minisi. Tig iyan a andamanaya? Tig iyan a antonaa i plano ngka sangkai a wata ka rakn? Ba ngka diyaman a. Na katawan tano so Musa, kaoraw niyan ago kategas iyan. Miyapanotol sa kitab a apiya so malakal maut na siyarngan iyan. Na giyangkoto a kiyaalin o bontal o Musa sa kiyararangit ron, ka kagiya so Musa na miyaaloy sa kitab na brown complexion. Brown complexion. Aya maana niyan na giyangkoto a magalimba i bontal. Na so kiyararangiti ko Musa na tiyabod. Na kagiya tabod na initoro iyan angkoto a bai. Na tig iyan a hay sakataw a bai na o di ka tig iyan tero sa benar na giyangkai a tongkat akn, giyangkai a tekn akn na sii akn rka dn posa, sii akn rka dn potola. Na kapapantagan mambo miyakaoma so Qarun na somisinga. Ago so manga tantara iyan na totolongan iyan so Musa sangkoto a kandiyaman on o sakataw a bai. Na kagiya so Musa na katawan a kaoraw niyan ago kategas iyan, miyaaloy dn sii sa kitab a giyangkoto a kapagakoling iyan ko Bani Qibtiyah ago so Bani Israil ko di iran kabola. Na katawan tano a so Bani Israil na giyoto so bangsa o Musa alayhis salatu wassalam. Na so Bani Qibtiyah na giyoto so bangsa o Firaun a paganay. Ka kagiya so Firaun na aya kadakl iran na 49. 49 a Firaun. Giyangkai a pakasong ami sa Cairo, Egypt, sa Misr. Na somiyo kami sa giyangkoto a palas a tatagoan sii ko manga Firaun. Na aya kadakl a Firaun na miyaoma mi ron na siyaw kataw. Inisiya akn ko security sii sa giyangkoto a palas, building a tatagoan kiran. Aya kadakl a lambo a Firaun. Na tig iyan a aya lambo a Firaun na sii siya na 10. Ogaid na tig iyan a aya mibebeg ako sii na siyaw. Ka so isa on na tig iyan a ika-10 na inoldan na miyawit sa London. Ka aya maana niyan na goon on a giyangkoto a kowan. Kiyaoldi ron na ika-9 bo. Na igira sold ka sa giyangkoto a tatagoan ko manga Firaun, na kibegak so cellphone ka di iran pegitolad. Na go tomitindeg so security sa giyangkoto a paitaw, na igira na di tero na pesiyaparan iyan. Tig iyan a gegenek kano ka kedisturbo niyo a giyangkanan a kowan. Manga Firaun. Ka giyangkanan a Firaun, sa English na Pharaoh, odi na ikadowa Katharo sa English na Ramses. Na so paganay a Firaun, na aya kiyathay niyan na giyangkoto a pkailay tano a pyramids, giyangkoto a tig tano a manga kowan, palaw a o di ako karibat na piyanagombalay a kala angkoto a manga ator na nggagay sa ka metros a katas iyan, na oriyan iyan na square, pati rogo na giyoto i piyakambabatoga sa taman sa o di ako karibat na aya kala angkoto a kabebelangan, kararandiran sa katatagoan sa giyangkoto a pyramids na 1 hectares. O di, kena bo ba 1 hectares, o di ako oto karibat na o di 1 kilometer na half kilometer. Na tanto a mala, tanto a maporo. Tibid kami ron na dayog so sondaro a pakaonot rkami a gobyerno a Egypt. Kagiya so langolangon a sold sa Cairo, Egypt, na pagonotan a kagiya kamaoto na manga sondaro a escort iran a maga-Amerikana. Miyakaoma kami sii sa Sinai, giyangkoto a Mount Sinai a matatago sa Taba, a border oto a kagiya kamaoto na Jordan ago Egypt. Sa sondaro a aya rkami escort, aya rkami pakaonot. Na skami makada sa transit, ka kagiya so translator ami a si Raid, na igira di itharo sa English odi na Arabic, na o adn a da on kasaboti o manga Mranaw a manga jamaah akn a mbarambarang a poonan iyan a ingd, na iptogalin akn kiran sa Mranaw angkoto a di itharo angkoto a mutarjim ami, giyangkoto a translator ami. Na aya mimbabala ami ron sa sabala na giyangkoto a military a moonot rkami a maga-Amerikana. Misabala ako, tig akn a aya katao ko ron a military odi na escort a pagonot na adn a sinapang iyan. Na ska na pamakasii rktano na pangwiding angkaya porma ngka. Na so mining na inikayang iyan so kowan, Amerikana niyan, na miyailay akn sangkoto a kinidiyan angkoto a Uzi. Aya timbag iyan a Uzi na sii sangka sabala on na kagiya kamaoto na clip. Piyagilay angkaya a tig iyan. Tig akn a ipagiza akn rka ino langolangon a tig akn a di imagtor sangka Cairo, Egypt na pag-escortan iyo. Na so mining a, miyaneg tig iyan so balita sa miyakanom gawii a adn a terrorist sii a kowan, di imagtor a poon sa Korea a ban a pagdaan iran. Na kna ba giya bo kiyatolisa kiran ka da piyakambato na so kagiya kamaoto na ban a pagdaan iran a miyamatay siran. Na skami na aya pagdaan ami na bas ka aya kadakl ami na 39. Aya kadaklan sangkoto a jamaah ami na manga taga Masyo, a manga doktora, engineer, pd on a giyangkoto a batiya ami a si Attorney Brian Disomangcop, ago si tngd iyan a engineer, ago so manga pamilya iran. Na nago adn a makaonot rkami a manga taga Hulu, Sulu, a giyangkoto a isa on na supervisor. A giyoto i kapkaparo oras iran sangkoto a December a tour a pphakaonot siran. Na piyanothol rakn a giyangkoto a sondaro a tig iyan a aya tig iyan a sabap a kapag-escort ami sii ko di imagtor sa Egypt na aya man a pinakamala a source of income ami sa Egypt, sa Cairo, Misr. A pkhasokatan ami a tig iyan na so kapakaoma o manga turista ka sii ko saragon na pmanik, o di ko oto karibat a kaitharoa niyan na pmanik 1 ka milyon, o di na 10 ka milyon a turista a psold sii sa giyangkaya kagiya kamaoto na Misr, sii sa giyangkaya kagiya kamaoto na Egypt. Na skano a tig iyan i number one a pkhakowa ami sa kawiyagan ami na o poon kano malk ka da a ba niyo escort na pkhada so kawiyagan ami. Taman sa minisampay kami sa giyangkoto a Suez Canal. A giyangkoto a Suez Canal na giyoto so kagiya kamaoto na sii ko masa o Amirul Mu'minin Umar bin Khattab na kagiya ko makadn roo sangkoto a lawasayg a mala na tig iyan a khaoma so masa a khaoma ini o manga popoti a manga taw. A tig iyan man a aya oto a pipikir niyan a manga popoti a manga taw na so manga Amerikano. Giyangkai a manga taw sa Amerika. Na giya Suez Canal, na igira sangkoto a da roo pn a kapakatmo a giyangkoto a kapagokit iron na aya kapkharasay o manga taw sii sa India. Na igira song siran sa kagiya kamo olan sabap so kiyapakaplambasa iran sa giyangkoto a Suez Canal a instead of 6, 6 olan, Ano na barko na mimbaloy a kagiya kamaoto na 20 gawii, odi na labi 10 gawii na miyakaoma siran. Pamakaba tano dn a pakariyaga. Ay pagibarat ka sangkai a darpa tano sa Pilipinas, na lagid a giyangkaya ragat sii sangkaya Sultan Naga Dimaporo. A giyangkai a ragat sa Sultan Naga Dimaporo, sangkai likod akn, talikodan akn, na aya kaoto sii a ragat na manga 100 meters, odi na 200 meters, ka imarani kami sa pantalan. Na giyangkai a ragat ami, na sii pd ko ragat sa Malabang, Cotabato, Jinsan, Davao, a sii connected sa kagiya kamaoto na Malaysia, ago sii sa Indonesia. Na giyangkanan a ragat sa Iligan, giyangkanan a ragat sa Iligan, Cagayan, Cebu, na sii connected sangkanan a ragat sa Manila. Na igira a domiyongko so barko sii sa Iligan, odi na Cagayan, na sompama sa Cotabato, na tanto a pakawatan a kapakaliyodaan. Sa pakalibetad sa Magogit, sa Ozamiz, na roo pakambowat sa Zamboanga, na go sii bo makapetop man sa Cotabato. Na opama ka giyangkaya darpa ami sangkai a SND, a talondog sii a Monisya boundary, ka kagiya skami matatago sa border a Lanao del Norte, ago giyangkai a Zamboanga Sur, ago giyangkai a Lanao del Sur, na giyangkai a Zamboanga Sur na talondog rkami na Tukuran, dn Rabangan, dn Pagadian City. Na giyangkanan a Tukuran, Tambes ago giyangkanan a Lawas. Na miyakarani so kagiya kamaoto na poon a ba okori sa SND, na miyakasog sa Cotabato a di ron pn makalambes sa kagiya kamaoto na Zamboanga. Na giyoto i kaibaratan oto. Na ndodan tano a giyangkoto a Firaon. Firaon na grar. Na o pagizaan rka o antaa sii sa kagiya kamaoto na basa Arab na Mirfita. Sa English na Mimfita a ngaran iyan. A giyoto so Firaon the third, ikatlo a Firaon a minipantag o Musa alayhis salatu wassalam. Na aya minipantag on o Nabiyullah Ibrahim alayhis salatu wassalam na so Firaon a paganay. So Firaon a kagiya kamaoto na kowan, paganay. Na pitharo iran a giya tig iyan angkanan a pyramids na pimbaalan anan o paganay a Firaon, na inilay akn so ngaran iyan sangkoto a tatagoan sangkoto a bangkay niyan. Aya bo a btn na giya kayaan iyan, na pkhailay ngka so bontal iyan. Na aya ngaran o paganay a Firaon na Tutankhamun. Tutankhamun, miyakargrgd balsn. Isosorat on a ngaran iyan na Tutankhamun. A giyangkoto a kagiya kamaoto na ngaran iyan. Na 5,000 years, 5,000 ragon a da pn kapakaoma o Musa na mambabalay na giyangkoto a paganay. Subhanallah. Ndodan tano so Musa. Kagiya di man o pagari niyan a Karun a minggolalan sa giyangkoto a bai a prostitute, na somisinga so Karun. Pamakasii rktano na makadapanas ka. Ka giyanan i paparangayan a makatipo. Giyanan i olaola a masiig. Aya olaola a masiig na igira miyailay niyan a kagiya kamaoto na adn a minisogat rka a tiyoba na mabayabaya, makapiya ginawa niyan. Opama ka miyapanotol a tig iyan a miyadisgrasya siya giyoto, na tig iyan a alhamdulillah ka miyapotol a bkg iyan. Odi na miyapotol a lawas iyan. Na oman giya na da ka kasakiti. Kagaras bo na maratap man a ginawa niyan, tig iyan a da bs masokar. Oman giya na kagiya kamaoto na inikalimo ka o Allah, bigan ka o Allah sa tamok, bigan ka o Allah sa galbk, posisyon, na tanto dn a mailot a masakit a magagdam iyan, ka kagiya giyanan i olaola a kagiya kamaoto na masiig, makatipo. Sii ko masa o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyakaisa na di mangosiyat so Nabi sallallahu alaihi wasallam sa Madinatil Munawwarah. Na sii sa giyangkoto a kapphangosiyat iyan na wakto, oriyan o wakto a lohor, na inisongglt iyan sii ko wasiyat iyan. So tig tano a interruption. Ini-interrupt iyan ko wasiyat iyan. Ay, ilaya niyo, tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, a giyangkanan a paitaw ka adn a mama a pakasold on. A giyangkanan a mama a pakasold na taw sii ko sorga. Piyakatana o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a taw sii ko sorga. Miyakasold angkoto a mama. Na makaontod so min kibaris sahaba, makaontod so manga ala i ngarngar, odi na manga ala i ngaran a kipagadatan ko manga sahabat. Na so sabaad kiran na matataktak a tig iyan a ino aya so Rasul na tiyangkd iyan a siyaki a taw ko sorga. Na giyangkai a kadakdaklan a moontod na da niyan toroon i siyaki a taw ko sorga ka giyoto i pitharo iyan. Matatago oto sa pamikiran iran. Kagiya pman a mapita a pphangosiyat so Nabi sallallahu alaihi wasallam na inisompat iyan pman ko wasiyat iyan. Ay, ilaya niyo, a tig o Nabi sallallahu alaihi wasallam, angkanan a paitaw ka adn a pakasold on a mama a taw sii ko sorga. Na miyakasold pman a giyoto so mama a miyakasold kagai. Na ba matatago sa ginawa iran a pmbaloy siyaki ini ko mala i okor a di tharoon o Rasul a taw ko sorga, ogaid na di pkn'gan ko ta mama ka da pn makaoma. Aya tharoon o Rasul na pakaoma so taw, ilay niyo angkanan a paitaw ka pakaoma so mama a taw sii ko sorga. Na makasold siya giyoto. Taman sa miyanggolawla sa miyakatlo a di tharoon o Rasulullah, ilay niyo giyangkanan a paitaw ka pakaoma so mama a taw ko sorga. Na so Abdullah bin Umar a bati o Nabi sallallahu alaihi wasallam na minititik sa pamikiran iyan a tig iyan a pamisitaan ko si aki aya. Na obsirbaan ko a giyangkaya paparangay niyan ka ino aya ndiklira o Rasulullah a taw ko sorga. Na giyangkaya kadakdaklan a manga sahabat na da niyan tharoa i ska kiyan a taw ka ko sorga, na si aki oto na taw ko sorga, ka sii bo si aki oto. Na katawan tano a so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na so langolangowan o galbk o manga sahabat iyan sangkoto a masa na di on di tharoon o Jibril, kataya so paparangay na isa a sahabat ka. Kataya so sekreto a galbk iyan a sipat iyan a mapiya. Na kagiya mapniyat oto o Abdullah bin Umar na miyakatpad so Jibril radiyallahu, alayhi salatu wassalam ko Rasul. Na pitharo iyan a aya bo bthoon ka a title odi na ingaran sii ko Abdullah bin Umar na rajulun salih, mama a bilang a taw. Ino oto? Na tig iyan a so bisita ngka i ptharo ka a taw ko sorga na songowan iyan ka psimasimaan iyan ino ngka ndiklira a taw ko sorga. Ba di palaya siran barasambayang, palaya siran baraamal, palaya di psinot ko Rasul, ogaid na so tig tano a hidden things. Giyangkoto a secret o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na di on di panotol o Jibril. Pakagaan ta na miyakaoma so Abdullah bin Umar sii sangkoto a mama a giyoto so pitharo o Rasul a taw ko sorga. Na tig o sakataw a mama, Abdullah bin Umar, antonaa i minitalingoma ngka? Na tig iyan a minitalingoma ko rka na pmbisita ko rka. Pmbisita ko rka. Na katawan tano so kala i kipantag o kapamisita a giyangkoto a sii ko kapakaoma rka o bisita ngka, na sii ko sold o tlo gawii na aya kaibaratan iyan na lagid o hospitality. Sa dn sa kinanglan iyan, paginom, paigo, pnog ko katatago iyan rka na palaya ngka on dn pkhasakodon sabap sangkoto a di. Aya maana niyan na so kinanglan o bisita ngka ko sold o tlo gawii na palaya ngka on di manggonanaw. Oriyan o tlo gawii na tig iyan koto a sakataw a mama, Abdullah ibn Umar, miyasima akn rka, sisii ka rakn na da a ba ngka rakn miyatharo a kagiya kamoto na kowan. Awid a akal ka, kinanglan ka. Imanto a tig iyan a miyaganap so tlo gawii a katatago ka rakn na pagiza ko ska. Ino ka rakn pmbisita? Na somininga so Abdullah bin Umar. Tig iyan a pagari ko, di akn rka pgmaan. Giyangkoto a di kapangosiyat o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa masjid, na pkhaori ka makaoma. Na di tharoon o Nabi sallallahu alaihi wasallam a ilay niyo angkanan a paitaw ka pakasold so mama a taw ko sorga. Na makadogar, makasimbok na ska. Na di kami di makandidingila, manga tiga saya nga manga sahabat a giyoto. Na ska na opama ka sii rktano na kna ba ka famous, na ba ka pd ko opama na maliliyaw so ingaran iyan, ilano iyan, barabantoga, ka sii ka pd ko normal a sahabat. Na ino oto tngkd o Rasul a taw ka ko sorga, giya tig iyan i klaro ko rka. Giya tig iyan i pagiza akn rka, ino tngkd o Rasulullah a ska na taw ko sorga, mlagilagid tano a palaya barasimba. Mlagilagid tano a kagiya kamoto na palaya baraamal. Na adn a sikreto ngka a galbk ka a aya bo mataw ron na so Allahu Ta'ala ago so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Somininga angkoto a mama. Tig iyan a Abdullah bin Umar, ba dn i sabap. Tig iyan a antonaa? Tig iyan a paganay a tig iyan a osto a sikreto a sipat akn. Na igira tig iyan a miyapanotol a so pagari akn a Muslim na inikalimo o Allah subhanahu wa ta'ala ka bigan iyan sa limo a minggolalan sa o kadato na miyakakowa sa kadato. Na o dato na miyakala so kadato iyan. O di na bigan o Allah sa tamok a miyakala so tamok iyan. O di na bigan o Allah sa darodopa a mapiya. O di na bigan o Allah sa moriyataw a salih, mimbowat a si karoma niyan. Na anda tig iyan i katokawi ko sa so psiringan akn, so ginawai akn, so kagiya kamaoto na pagari akn, na miyakakowa sa kasibisibiyan iyan, o di na kamapiyaan iyan. Na so magagdam iyan a giyangkoto a inikalimo mas mala a piyapiya a ginawa niyan sa kagagdama on. Anga pagari ko a pmakin'g imanto sii sa giyangkaya totolan tano. Kagaga tano aya. Kagaga tano aya, igira a miyapanotol a so pagari ngka na miyadato, miyakatamok, o di na kagiya kamoto na inikalimo o Allah na pakagiraw ka, "Alhamdulillah, ka inikalimo o Allah, miyakakowa sa kasibisibiyan iyan." Di. Aya normal imanto a paparangayan tano na o mapanothol a so pagari tano na miyadato, na aya dn a reaksyon tano na negative. Aya dn a kagiya kamoto na maptharo tano na negative. Tig iyan a kagiya kiyamiyadato si aki anan ka miyanndn. Miyadato si aki anan ka miyanalimbot. O di na miyakatamok si aki anan ka mindagang sa shabu. Subhanallah. O di na miyanamok si aki anan ka kagiya di five six. Tamok si aki anan ka kagiya miyangakal sa forensic law. Miyangakal sa manga araw, o di na kagiya kamoto na ibang lagi a miyakal iyan. Aya dn a kalilid a pkhatago ko sabaad imanto a Muslim a kapapantagan. Na igira a miyapanothol a so pagari niyan na inikalimo o Allahu Ta'ala na aya reaksyon tano na negative. Aya reaksyon tano na negative. Na giya imanto i pagalin tano sa kabtad tano sangkaya masa a Ramadan. A pangoyatan tano a ginawa tano. Sa aya ipagoyat tano sa ginawa tano na basta a mapanothol rktano so pagari tano a miyakatamok, o di na miyadato, na magdam tano angkoto a feelings a kapipiya a ginawa sa lagid dn o kiyagdama a giyangkoto a sakataw a mama a pitharo o Rasulullah a taw ko sorga a giyangkoto a kapphanothol iyan on. Aya sipat iyan na basta sadn sa makatamok a siringan akn, ginawai akn, o di na apiya antaa on a taw na so magdam iyan a kapipiya a ginawa sa kinikalimo on o Allahu Ta'ala na lagid dn o sakn i makagdam on. Na tig o Umar a bnar ka. Abdullah bin Umar a bnar ka. Na tig iyan a pagari akn, antonaa i ikadowa sipat ka a mapiya? Sipat akn a mapiya, paparangayan akn a tig iyan a mapiya. Na igira a miniraot rakn a tothola so ginawai akn, so tonganay akn, na o dato na miyada so kadato iyan, na o tamok na miyalapis na miyada so tamok iyan, na o kagiya kamaoto na moriyataw na miyada so moriyataw niyan ka tiyarima o Allah. Na anda dn a tig iyan i kapanothola rakn sa so pagari akn na tiniyoba o Allah, na miyaona dn a kiyapakagoraok akn, kiyapakasigad akn sa lagid o sakn i makagagdam sangkoto a masakit a magagdam o pagari akn, ginawai akn, siringan akn. Manga pagari ko a pmakin'g sii sa giyangkaya live mubashir a tig a basa Arab, a di tano kapaganada sa giyangkaya manga ndaowan o Islam. Kagdam tano aya sa ginawa tano a o tiyoba so pagari tano na so rata a ginawa niyan na mandn a sktano i makagdam on. Na so kamataan iyan na aya marata a sipat tano na igira a miyagdam tano so tonganay tano, ginawai tano a tiniyoba o Allah, na manonoos ka dn sa negative. Na riya tig iyan ka morka i kos ka, makras so trak ka, siyagdan ako ka, na saman ako ka bo da lisga. Subhanallah. Na riya tig iyan, opama ka kadato na taban ka, so miyagad ka na pera ko ska, kapegda ko rka na da ko man pera i ka ba ko ka bo di prompaki. Subhanallah. O di na opama ka tamok na tig iyan a malaklak ka tamok iyan, pagotang ako rka na da ko ka pagotangi. Na manga negative a kagiya kamaoto na reaction. Na peganad tano a giyangkai a sipat a giyangkai a mama, ikadowa sipat iyan na igira a miyapanotol a so pagari niyan na tiniyoba o Allah, ginawai niyan na tiniyoba o Allah, na so magagdam o pagari niyan a masakit rata a ginawa sa kiyatiyoba on o Allahu Ta'ala, na lagid o skaniyan dn i makagagdam on. Na kagiya kamaoto, manga pagari, apiya bo dn a fake. Aya latest bo nga fake a tig tano, paltik. Na paganadan ka, pakiilayin ka a da rata a ginawa ngka. Ino oto ko masowa ka bo a katago ngka sa rata a ginawa. Madar ka a giyangkoto a negative a paparangayan. Na tig o Abdullah bin Umar a giyanan i sabap a kiyadeklara o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa taw ka ko sorga. Na antonaa i ikatlo a sipat ka? Na kataya samanaya na aya oras tano na 9:48. Alas 9:48. Na aya tig iyan a sipat akn a ikatlo, na igira tig iyan a pakatorog ako, na sambayang ako daan sa dowa rakaat a sonat a bitowan sa salat. Kasambayang sa dowa rakaat a sonat a tawba, katawbat ko Allah. Na makapasad ako a tig iyan sa dowa rakaat a sambayang a sonat na iporo akn a lima ko, na pangni ako sii ko Allah. Na aya tig iyan a pmisyon akn sangkoto a pangni akn ko Allah na hay Kadnan ko, na pangnin ko rka a sadn sa taw a pkhararangit rakn. A di tano katawan antaa i miniksompata tano. Sadn sa katawan na pkhararangit rakn, gaganiganin rakn, pphagantaan ako niyan. Manga rarata a torog ako, na di akn kabaya o ba adn a miplalambosa akn sa rata a ginawa a Muslim a pagari akn, rinilaan ko sa tarotop, ya Allah. Rinilaan ko sa tarotop i Allah. Na pganad tano aya, igira pakatorog tano na sadn sa taw a adn a rata a ginawa ngka on. Panono sa kawan ta on i taw a minisombat ka sa bitiyara a da ka on masoat. Na napiya ngka on. Na inisombat iyan on pn na opama ka ba otang, na so taw a makaotang rakn, na sangkoto a kapakatorog akn na gagawii na piniatang ko a inirila akn on so otang iyan rakn. Ogaid na mapita na skat niyan on. Ino oto a na, di ri miyabebe, ba langon a pagotang rka na kapelibrin ko. Sii bo oto sangkoto a kagagawii ka kagiya a o matay a di katawan o pamilya ngka, na ino man i kagaskat iyan. Na inisompat tano ron a giyangkaya pantag sa ad-dayn, a tig a basa Arab, otang. Na oman i isa na so langolangowan a di magintaw a Muslim sangkaya masa na panonosi niyan o antaa on i adn a kaotangan iyan. Ino oto? Na kagiya giyangkaya otang na so taw a mapantag a kapatay, adn a bida niyan, adn a otang iyan, na piyakatana o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a apiya sii skaniyan matay sa kateblig, sii skaniyan pn mapantag a kapatay sa kanjihad, mashahid sa lalan ko Allah, na so taw a miyashahid sa lalan ko Allah, odi na miyashahid sa kanda'wat, odi na barasimba, adn a otang iyan, na o da niyan kabidi na ipetongon sii ko kobor iyan, ko kapakaoma niyan ko kobor. Na so sakn on na so langolangon a pepakaneg sa giyangkaya mababa a manga ndaowan tano na sadn sa adn a otang akn on a tamok, odi na galebek, katharo, pamikiran na kagiya kamoto na mbidang ko. Sa kagiya kamoto na aya okit a kabidi akn on na text niyo rakn, di ako niyo bo dn komento na isa i adn a otang ka rakn, na kami di man ta pman agi. Text niyo rakn sa Messenger ka para mabatiya ta ka kapangilaya ta sa okit. Ilaya niyo man so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sangkoto a kiyatidawa a piyakalangkap o Rasulullah, sadn sa adn a otang akn on na mbidang ko. A tig o Rasulullah, a pananggilaan o ba ko mashahid na adn a otang akn. Na tig o Ukasha radiyallahu anhu, "Ya Rasulullah, ska na adn a otang ka rakn." Na miyakatantang so Nabi. Tig iyan a adn a otang akn, na tig iyan a oway. Na tig o Rasulullah, mbidang ko, tonaa oto a otang? Na tig iyan a aya otang ka rakn, na tig iyan a gatosan ka so kapagorder ka, kagiya kamoto na pagorder ka a magasold tano, magiptidawa tano. Na miyalambit ako ngka, a tig iyan, sa likod. Na imanto, a tig iyan, na ska tongo so otang ka rakn a liyambit ako ngka, a tig iyan, sa kowan, likod. Na taminandod so manga sahabat. Oman i isa na rominiyak, "Ay, Ukasha, opama na miyalambit ka o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kapakapenggagaan rktano, sa kapagasold tano, na itena ka mambo." Tig iyan, di. Na tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mbidang ko. Kataya, lambit na ka rakn angkoto a kiyalambit ako rka. Na tig o Ukasha, "Ya Rasulullah, aya maana aya," tig iyan, "a kiyalambit ka rakn na kapapantagan a makalalakas ako. Na aya mambo," tig iyan, "a kabaya akn na makalalakas ka, ya Rasulullah." Aya lakas o Rasul a makandamar so manga sahabat, ka oman i isa na makawid a akal iyan, mataan si Ukasha. A tena niyan dn a kagiya kamoto na plambit niyan so Rasulullah ka siyopa niyan. Na so dn so kiyalaya niyan ko lawas o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gipaan iyan na piyangangarkan iyan. Hay sogo o Allah, andamanaya i kakeparo a kikolangan akn sii ko lilit akn sa kitenaan ko rka on na da dn sa okit, go da dn sa pamikiran akn, go da dn sa kagiya kamoto na poso akn i ba ko ska siyopi. Ogaid na aya bo a tito a mapipikir akn na aya bo a kapakalakas ako rka na an akn kasiyomi a lawas ka. Ka rk aya kagiya kamoto na lawas ka, ka kabayabaya akn a kakaptan ko so lawas ka, na aya miyasoba akn a okit odi na akal, na sii akn pakaokita sa giyangkaya otang, sa kiyatero akn sa adn a otang iyan. Otang akn on na mbidang ka na giya, tig iyan, i kiyatero akn on sa imanto, ya Rasulullah, na pangni ako rka sa rila, ka asar bo kiyarkan ko a lawas ka a makalalakas ka da bo on miyawi. Na kagiya gagaks iyan so Rasulullah a lomalakas, makalalakas so Nabi na magagaks iyan. Na tig o Rasul a mailay niyo so taw a piyagakalakalan iyan a kiyapakasorga iyan. Kataya so Ukasha a pd ko taw ko sorga, ka sadn sa taw a midkt ko lawas akn, na sabnar a miyaharam ko naraka jahannam. Allahu Akbar. Subhanallah. Pphadapatan iyan man oto. Angkoto akal. Giyoto so miyapanotol a balin tano anto ka tig tano a pitharo o Rasul a taw ko sorga na so Ukasha radiyallahu anhu. Ukasha radiyallahu anhu. Na ikadowa giyangkaya mama a pagaloyin tano. Subhanallah. Dodan tano so Musa. Kagiya ikolang iyan a giyangkoto a takl iyan na tig iyan a hay bai na antaa on i somiyogo rka sa kandiyaman a rakn. Kandiyaman a rakn. Ka mataan-mataan a tig iyan a o di ngka rakn maprob na sii akn rka dn posa a giyangkaya takn akn. Na giyangkoto a karangit o Musa na sii ko dii kapowala o Bani Qibtiyah a pagtaw o Firaun ago so Bani Israil a pagtaw iran, manga tonganay iran. Ka andongan a miyatharo na iyan. na pkakolan iyan so ba niyan khabtiya, na di khakolan, na katawan tano a igira man oto a sii matatampar ko manga ala a taw na manga tatgas. Na so di on kakhakola i Musa, na tingl iyan. Sa kna o ba aya pipikirn o Musa na ba niyan bgri. Ogaid na aya maada sa pamikiran o Musa alayhis salatu wassalam, na langolangon a nabi na di khapakay o ba manabi o di daan bgi o Allah sa power, bgr. Aya tingki a bgr a ibgay ron o Allah na 40 a mama, malalagoy sa 100 kataw a mama. 100 kataw a mama. Na kagiya da lima o Rasul, Musa na kapipikiran iyan na ba normal a lima. Tagin o ba ka tangl iyan na lagid o tomingl a marngarngan a 100 a mama. Miyasogat so pamilya Kibtiya, tininggs, miyatay. Inipatay angkoto a mama. Giyoto i kapakapalagoy o Musa sa Madian. Subhanallah. Na giyoto i kikakalakaan ko Musa, tig iyan a opama rakn a ilambit na ngatn iyan, miyatay ako. Na miyakatindg so babay na tig iyan a hay Musa, na kaoto so tngd kami sa na Karun. A miyakaoma ka ibgay niyan rakn so pirmiyo, a initnda niyan rakn a asar bo ka madiyaman akn ska sa publiko. Na kiyadingilan iyan so kagiya kamaoto na Karun. Na giyangkoto a ptharoon akn a wa innaka la'ala khuluqin hasan. Mataan a tig o Allah a piyakisinong akn rka Musa so parangay a mapiya. Aya parangay o Musa na nggolawlaan ka sa mapiya, na pnggolawlaan ka niyan sa mapiya, na nggolawlaan ka sa marata, na itna rka mambo angkoto a galbk ka marata. Na piyangni o Musa sii ko Allah a giyangkaya tngd akn minsan a Karun a marata rakn i niyat. Ka ndiman ako niyan, na hay Kadnan ko niyan imanto na pangnin ko rka mambo pakarondan angka sa pakikn ka sii ko lopa. Na initindp o lopa so Karun. Na so kiyalamd o lopa sa lawas iyan, sa potol sa lawas iyan, na miyakagiraw so Karun, hay Musa, kapdila ko a kikatngd a minsan. Katii a tig iyan a kna ko a lopa ini, na tig iyan a hay Kadnan ko, btad na ka on a kadiyaman akn on sa kandiyaman iyan rakn. Na initindp so Karun sa taman dn imanto, na ipsigr so Karun sii sa giyangkaya pito lapis a lopa sa aya kapakatana iyan ko lmbong a tig tano. Kapakatana iyan ko ikapito lapis a lopa na amay ka makatalingoma so gawii a bangkit. Subhanallah. Giyoto i parangay o Musa. Na kna o ba giyanan i pngdga tano a parangay angkanan a kapakitoloka. Antonaa i style tano sa kapakitoloka, rilaan tano o Allah. Igira adn a miyapantag a kapatay, miyabatiya tano sa Facebook, a pnggiraw tano a, rilai niyo si Said ka tiyarima o Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka kagiya pkhailay tano imanto sa social media nga pmatay. Na anda di kailay tano ko miyaopat, na tig tano a, giyangkaya miyapantag, isa ko mapantag so manga loks tano, miyakatibaw siran. Tig iyan a ana da, ana, tig iyan a di tano tibaw. Na sa maoto kapakitoloka. Di oto mapiya a parangay. Na tig iyan a oway, miyakatibaw siran, na tig iyan a pira initabang iran, tig iyan a 1,000, ana, na tig iyan a miyakapira olan, odi na miyakapira ragon. Tig iyan a miyakasaragon, ana, tig iyan a pakalabaan tano so tabang iran a 1,000, tomabang tano sa 1,005. Subhanallah. Na di anan mapiya a parangay. Di anan mapiya a olaola a aya bo a katibaw ngka na o adn a kitabang ka. Di. Basta mapantag so pagari ngka a Muslim, na aya sogoan o Islam na tig iyan a haqqul muslimu ila akhihil muslim sitta aw khamsa. Aya tig iyan a kabnar o Muslim ko kipapantag niyan ko pagari niyan a Muslim na lima, odi na nem. Paganay ron a tig iyan na igira a siyalam ka niyan, na pangandodan ka on so salam. Na apiya giyangkaya salam a pagosarn tano, na piyakasasnggay tano. Mailay ngka so kagiya kamaoto na di ngka ginawai, di ngka kilala, na salaman ka na komosbo. Na giyangkoto a klos ka on na sarta kagiya kamaoto na nggaksn ka, kagiya tig a long time no see. Aya hokoman angkanan a salam na aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na sallim ala man arifta am lam ta'rif. Bgan ka so salam sii ko taw a ginawai ngka, katawan ka ago so di da ba ngka on katawi, mamlng. Na so lalayon ka pkhamit na salamn ka lima, na so miyakapipira on na go mipagilay, na giyoto i tig tano a nggaksn ka. Kagiya miyatid angka mailay, di ka dali ka. Na imanto na aya latest da ka sa salama. Na kami sa lima kagiya pkhan ka taw ba giyangkaya pagari ngka na adn a COVID iyan, adn a coronavirus iyan. Na mailay a pagari ngka na assalamu alaikum, na giyangkaya manga sasandg on. Na miyabalag iyan so pagari niyan, na da niyan komosa, kagiya tig iyan a ba siran makatransfer, na sontok, assalamu alaikum. Aya maana niyan piyakasokop iran a lima iran, subhanallah. Aya kiyaikidi on, na mailay a pagari ngka na assalamu alaikum, poron ka lima ngka. Na miporon o lima niyan, na pakandodan ka sa rarb ka, alaikum salam. Na giyoto, imanto na community quarantine, social distancing, assalamu alaikum. Mana isa na pakabtad niyan sa kagiya kamaoto na kowan. Rarb iyan. Miyada on angkoto a kakomokomo so pasi ka kalk o ba bo dn kagiya kamaoto na kamogalin a giyangkaya coronavirus. Ka kagiya so kamataan iyan na di tano katawan o antawaa on i katatagoan sa kagiya kamaoto na kowan. Sakit. A pd a isa kagiya kamaoto na tpng rktano o Allahu Ta'ala, di tano katawan antaa i katatagoan sa sakit. Na ikadowa a parangay na parangay o Nabiyullah Isa alayhis salatu wassalam. Na antonaa i parangay o Nabiyullah Isa alayhis salatu wassalam? Na aya miyaaloy sa Injil a parangay o Isa alayhis salatu wassalam na, "Wa innaka la'ala khuluqin karim." Mataan-mataan a tig o Allah a piyakiparangay ami rka so parangay a karim. Sasakaw, masakaw. Na antonaa i parangay o Isa? Na katawan tano so Nabiyullah Isa alayhis salatu wassalam a da a ama iyan. Katawan tano so Isa alayhis salatu wassalam a wata a ilo da a ama iyan. So bo so ina iyan a Maryam. Na aya pn a mala na kagiya kamaoto na miskin. Da pn mathay na giya na tampn i ina iyan. Na tanto a makalilimpnong, odi na tanto a makapangangalimbabaan sangkoto a kipapantag iyan ko manga taw, ka kagiya da a pipikir iyan a pakaabang on. Da a pakapipikir iyan a pakatabang on, da a pagari niyan. Na aya masosowa iyan, na apiya antonaa i di tharoon na di mipantag na di isibar. Pakatababid o ba ko ato. Ba ko kagiya kamaoto na pakibonoay. Aya bo a miyapanotol a kagiya kamaoto na kowan. Mirar ko kagiya kamaoto na Isa na so shaytan. Antonaa i kiyararaw o shaytan ko Nabiyullah Isa? Miyakaisa na siyongan o shaytan so Isa alayhis salatu wassalam. Tig iyan a, "Hay Isa, antaa i mala rktano i paratiyaya?" Ana miyakatantang so Isa ka, tig ka katawan ka a nabi. Katawan ka a rasul, na ba nga ptharo a adn a normal a manosiya a pakaoma rka antaa i mala rktano i paratiyaya. Na kagiya so shaytan na sasalin sa manosiya a kiyapakaoma niyan ko Isa a pagiraw antaa i mala rktano i paratiyaya. Na makatatantang so Isa ka tig iyan a, "Sii aki ini, pagiraw ako niyan sa kala i paratiyaya, nabi ako. Toronan sa ayat na skaniyan na ba nabi." Tig iyan a angkaino oto, na tig iyan a mbatal oto a tpngata. Tig iyan a antonaa i bita ka bo tpngata? Na tig iyan a tomabit ta sangkanan a poro a palaw. Na tipo ta sangkanan a radang. Na sa matay ron na tiyaban, na sa di matay na giyoto i mala i paratiyaya. Na tiyondog o Isa, tig iyan a pakaro ko tomipo, tig iyan a way, ilay ka, na tamiya bidro, na mitipo na miya sogar a bangkawalaw siya, na piyangowan iyan on, na tig iyan a Isa. Na tig iyan a kagiya da ka matay, na ska ki so pitharo sii ko kitab a qala innaka minal mundharin. Mataan a mapagidad ka so bangkit. Iblis ka ki, a tig iyan a pimorkaan o Allahu Ta'ala. Aya bo minisambi na mimbaloy pananipay a pndola giyangkoto a inipamanintaw o Isa alayhis salatu wassalam. Na giyangkai a paratiyaya na di on anan khapakay a kapamagrara sa paratiyaya ka aya kiyolawla san a shaytan. Di ka ptharo, tig a sakn na mala ako i paratiyaya di sii aki oto. Mabagr ako i paratiyaya di sii aki oto ka aya kipaparangayan san a shaytan. Go so kamataan iyan na di khapakay a ba nga tharo a mas mala ako i ilmo a di ska. Ka aya kipaparangayan san a shaytan, giyanan a kapaporo na kiyolawla on na shaytan. Ka aya man a kiyakapir iyan a giyangkoto a kiyatharoa niyan on sa tig iyan a khalaqtani min tinin wa khalaqtahu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin. Kadnan ko na pakapangongonotan ako ko Adam a inadn ka a poon sa lopa na sakn a apoy. Na giyanan a kapaporo na paparangayan anan a shaytan. Di dn anan mapiya. So, aya pn a mala na di tano katawan o antaa on i tiyarima o Allahu Ta'ala so panagontaman iyan rktano ko simba. A giyangkai di tano kapagamal imanto a Ramadan, ago maipos a giyangkai a Ramadan, giyangkai di tano kapanambayang na ago maipos a giyangkai a Ramadan, katarawi ago oriyan o kagiya kamaoto na Ramadan, langon a galbk tano a mapiya na aya ptharima on na so Allah. Na aya matao sa miyatarima so galbk ka ko simba na so Allah. Na di dn khapakay ko Muslim, mu'min, o ba niyan pagindign ko pagari niyan so kagiya kamaoto na paratiyaya niyan, ilmo iyan, katao niyan, kapasang iyan, kataid iyan, ka kagiya di tano anan katawan, na aya bo a kagatarima tano ron sa mataan-mataan na so kiyasimba ngka ko Allah na approve, miyatarima, na makaoma ka sa alongan a maori a bgan ka o Allah sa midal a miyatarima so simba ngka. Giyanan. Subhanallah. Miyaaloy tano ron a giyangkanan a dowa kataw a kowan, Nabi. Na aya kiyaoroan on na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na aya miyaaloy sa Suratul Kahf o Suratul Muhammad, di ako karibat. O di Suratul Kahf, na Suratul Muhammad. Na aya miyaaloy sa Suratul Kahf na tig iyan a, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Mataan-mataan ya Rasulullah, a piyakisenong ami reka so pitamanan a pagadatan sa selaan a paparangayan. Imanto na miyakandod tano sa giyangkaya kapagosaya tano ko parangay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na antonaa i parangay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ko kiyapanothol on sa kitab. Na giyangkaya parangay na al-akhlaqu nisful Islam. So kapiya a parangay na sabagi aya sa gintas aya ko agama Islam. Ka miyakadakdakl opama di itharo a tig iyan a, tomo na ko pman a di pzambayang a mapiya i parangay, mapiya i olaola, di giyangkaya barasambayang a masiig, makatipo, maratiyaya, di. Mistik anan a katharo. Ka so di pzambayang a mapiya i parangay na da a ba niyan kapipikira sa kapakasorga iyan. O pipikir tano a giyangkaya da a ba niyan simba ko Allah a manga pipiya i parangay na pakasorga, na miyapakasorga a manga Kristiyan. A manga pipiya i kakakaroma, kaalima sa karoma. Miyakasorga a manga Kristiyan a manga piya i kipapantag sa manga loks iran. A mapiya i kambobota, kamborobitan ko manga wata iran. So mapiya i parangay di pzambayang na ilang so kapiya niyan i parangay ka kagiya a so onayan o parangayan sa mapiya so Allah na aya niyan na minibagak. Na so pman so barasimba a normal a marata i adat, marata i parangay, odi na kagiya kamaoto na marangit, odi na nakikidiyan iyan on. Na aya taman a kabtosan na Muslim a adn a dosa niyan. Na o rilaan o Allah na di pakay, na pakasorga, na o di man rilaan o Allah na giyoto pn a kapakaokit sa kagiya kamaoto na kowan. Kapagimbistigaran ko kababaloy niyan a barasimba a skaniyan na Muslim, ogaid na da makatarotop ka kagiya adn a di niyan parangay a mapiya. Na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na diniklir iyan. Tonaa i diniklir iyan, pitharo iyan. Tig iyan a, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Aya sabap a kiyasogoa rakn o Allah na pkiilay akn taman-tamanan a mapiya a paparangayan. Subhanallah. Na aya pagampaganay manga pagari ko a pkataman ka ko parangay ngka a mapiya na so karoma ngka. Skano a langolangon a magiingaran sa manga Muslim a miyamaratiyaya na pagampaganay a pkagdam ko kapiya ngka i parangay na so karoma ngka. Ka adn a pkhatoon tano a taw a marata i adat ko karoma niyan, ogaid na mapiya i adat ko manga ginawai niyan. Na ikadowa a pkataam tano ko parangay a mapiya na so mbala a loks ka o sisii sa doniya. Na ikatlo na so wata ka. Na ikapat na so manga pagari ngka. Na adn a pkhatoon a taw a mapiya i parangay ko ginawai niyan sa lakaw a taw na marata i parangay ko karoma niyan, wata iyan. Subhanallah. Na aya pagampaganay a pkailayin tano sa kapiya a parangay na so pamilya tano, ka pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam, "La'anallaha ad-dayyus." Pimorkaan o Allah so taw a marata i kapamilya. Sakn a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pinakamapiya rkano i kapaparangay ko pamilya niyan. Ino oto? Na mismo igira sisii sa walay, na ptabangan iyan so, aya maana niyan na o mailay niyan so pamilya na di mapipiya ginawa niyan, na aya kailangan na katinda na pagogop tominda. Na aya kailangan niyan na kapanagb na pagogop managb. Na aya kailangan niyan na kapamipi na magogop mamipi ka parangayan anan a mapiya, kagiya kamaoto na pagampaganay a makaptharo, makaptharo sa mapiya, mapiya ka i parangay na so karoma ngka, wata ka, loks ka, pagari ngka, a tig iyan a mata-mataan ka ino ami man pkhababayai, nago ino ami man pagaadati, ka pitamanan rkami a mapiya i parangay. Na tig iyan a pagari ngka, tonganay ngka, na sii pn ko salakaw a taw. Subhanallah. Impossible. Na aya pitharo o Nabi na tig iyan a, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Aya sabap a kiyasogo rakn o Allahu Ta'ala na pkiilay akn so mapiya a paparangayan. Na tonaa i parangay o Rasul a miyaaloy sa kitab? Na sii matatago sa Suratul A'raf. Suratul A'raf. Initoron o Allah a giyangkai a ayat sii ko Rasulullah a tig iyan a, antonaa i pitharo o Allah? "Khudhil afwa." Isa on aya. "Khudhil afwa. Wa'mur bil urf. Wa a'rid 'anil jahilin." Giya i tlo a miyaaloy sa Suratul A'raf a ayat. "Khudhil afwa wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin." So kinitoron aya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitharo iyan ko Jibril. Antonaa i pitharo iyan ko Jibril? Hay Jibril, na sampay ngka rakn ko Allah o antonaa i titho a maana a giyangkanan a ayat a "Khudhil afwa wa'mur bil urf wa a'rid 'anil jahilin." Piphanon o Jibril alayhis salatu wassalam sii ko Allah, antonaa i maana a giyangkoto a ayat. Na pitharo o Allah sii ko Rasul sa minggolalan sa hadis qudsi. Antonaa i mbidaan o hadis qudsi ago giyangkaya Qur'an, kitab tano a Qur'an? Na so Qur'an na aya mbidaan iyan ago so hadis qudsi. Na so Qur'an na so basa niyan na Arab, lafdh iyan na Arabic, literal a Arab, na poon sii ko Allah. Na so pn so maana niyan na poon sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. So hadis as-sahih, na so maana niyan i poon ko Allah, na so basa Arab iyan i poon ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na so hadis qudsi, na da makaokit ko Jibril a diriso ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kibibida iyan ago sii ko Qur'an, na kagiya di bo dn kapakay a isakm. Na pitharo o Allah sii ko Rasulullah, aya maana a giyangkanan a khudhil afw, napi ka, sabar ka, na tig iyan a wa'fu man zalamak, napii ngka so taw a paganayaan ka niyan. Na praktisan tano aya a giyangkaya paganay a sipat o Rasul a so taw a paganayaan ka, na aya ngka kagiya kamoto na panapiyan. Ikadowa, wa'mur bil urf, sogo ka sa mapiya. Na pitharo o Allah sii ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya maana wa'mur bil urf, sogo ka sa mapiya, na wa'ti man haramak, aya bgi ngka na so taw a di ka niyan bgan, di ka niyan ipangalimo. Na ikatlo, na wa'rid anil jahilin, talikodi ngka so manga taw a da a manga mamlng iyan sii ko sabot ko agama. Aya maana niyan na kakpn ka so lolot ka a iptolak ka niyan sa taw a tonganay ka iptolak ka niyan, na aya ngka kakpn sa kagiya maoto, na miyaosay tano ron anan, na lagid o kagiya kamaoto na pphakaliya ta tanto, na di niyan khagaga ka kalilid a pkhakat, na ino sii tano bo pasikatago i sa diyangka, ka pkhasompatan tano bo so manga paparangay o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a manga pipiya, sa di tano di pangnin sii ko Allahu Ta'ala, a di nggolalan ko pangni a, Allahumma arinal haqqa haqqa. Ya Allah, na pakiilay ngka rkami so ontol ko kapakaontol iyan, warzuqna ittiba'ah, na tabangi kami ngka sa rizki ngka rkami a kaonoti ami ron. Allahumma arinal haqqa haqqa, ya Allah, na pakiilay ngka rkami so ontol sa kapakaontol iyan, warzuqna ittiba'ah, sa tabangi kami ngka sa rizki ngka rkami a kaonoti ami ron, wa arinal batila batila, warzuqna ijtinaba, nago pakiilay ngka rkami so ribat ko karibat iyan na pakipananggilai ngka rkami ba mi manggalbk, balasan tano o Allah sa mapiya, sa kagiya kamaoto na psompatan tano sii ko manga pd a oras. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanakallahumma wa bihamdika. Nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin.